every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus. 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 To break every chain, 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 break every chain. Ella alemana ile suapa o Yesu. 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 Nausiai, lepetiai, fili uma sasatiai. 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 Break every chain, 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 break every chain. Ia, whaatalo whātu le nei i tu lau le aso i le swafa o tātou li ima le tātou whaola Iesu i so se tafa ua nā ua mai le nei whaasangaunga o le kutu kalama ia o te whaatalo whātu. Pa i ola whunga lo tofi a le tua so se whata whaitauranga a te nā o na mahita mai whaatalo whātu a meisi o whalitua ma no whaalo. Whaatalo whawhoi pa ia o le au whai ngā venga nā tau o lo o hape nā una nā rilue i so se whata a wāla o nanga patino inga o wharinga ma ngā venga le tua i le whata ma le whata. Whaatalo whawhatua whoi ia pa ia nasi naso le kāresia tino te wiso o meise sa moa la pasau sauma. Te lava se no whanga o e mō mani pokalama whaatalo whatia te o i le swafa o tātou li ima o tātou whaola Iesu. Whaatalo whawhoi i taitai o te tātou malo Samoa ia i hape nā ona maua mani nei prokalama ia o tamāma tina ia ale ngata leo uso ma tua whawhingi po o le loa le autalabou po le malosi leo Samoa mo tangau. Whaatalo whatia o swafa o tātou li ima o tātou whaola Iesu. Whaatalo whawhoi tono o tu ese la tu maua mani proklama whaatalo whawhoi tono o mauta ngasi la tu maua mani proklama whaatalo whatia o le swafa o Iesu. Ta tonu o le temi o nei o le temi o le whamalolonga ia o le proklama nei o le temi o le whamalolonga. Whaatalo whatia o e whatailo mawhita mai aua te au ese e le talitonunga o le temi o le whamalolonga temi tāhua lea mai maise le temi lea o a tātou iai
e mana mia le whamalolonga, male whasautonga. Papena foi la teni nei tātou te mawhita i nei kokolama, ma e iai le talitonunga, o le whina ngano leo le tua no i tātou uma, o lana whanau. Ai, le amataina i tātou se talo, I like to greet all our viewers all over the world. Welcome you. This is Elohim Broadcasting Network. I'd like to welcome you. In the name above all names, the name of Jesus Christ, Lord and Savior. I'd like to greet you, I'd like to welcome you, all servants of God, any pulpit, all the brothers and sisters go labor in the harvest. I'd like to welcome you, all missionary, apostle, prophet, evangelists, pastors, teachers, especially all our friends, our family, our country, our village, all over the globe. I'd like to welcome you in the mighty name of Jesus Christ. And before we start our program, I'd like to start us with a word of prayer. Tato tatalo, whawtaitele ata male nei laulau e toi amaia ma te koe ma whika malulu. I rungo te whailangi, whawtaile atua i lau tausinga, ma lau pupuinga, ma lau leoleonga. Whawtaile never noa, ua toi maua i lewa noa te ilua i malulu, me se lungo le nei prokalama. O le taino whaamalolonga, talo i lau whio. Tama, e ala ia Iesu te riso, lo wali i mo lo whaola, ma lau tua, whawtaitele, i ala i lo ngang paia, i whaatasi mai, ngang paia whio mai oe. Whau nei prokalama, na mia oe, te tono nei prokalama, whawtaitele a, ia whaongaina, mea whainga aluenga, a mai a nei prokalama, ia o lalo atu ma whapea, fo ia kia o le vingatana, a te fo ia le frefu palpala, ma volunga sobi ingo no Yesu, le te riso na malita na mia to sefia. Ole atua i le maala, thank you, O God, and we welcome you, O Lord. The power of your Holy Spirit, this is your servant, in the mighty name of Jesus. Amen. Ia le tua, ta tono le afetu ne o tenu ne, la tato wo, tato tusi faitau. Tato tusi faitau la mo mai le tusi a mataio. Mataio ma ta upu e se furu, ia o tasi ka ngata mai le bani. If you have your Bible, it's the book of Matthew, chapter 10, verse 1 to verse 8. Ia ole tato tusi faitau na le fiafi. Hapea wa mawolo wa mamo. Ia su sau, sa mo lau, ia mese sa ki, sa kofe. Ia na su mai lo fo lunga le lau. Tama hita, pa kasi ilo la, aia na tuayala, ila na upu, fa una. Aia fo ise sie, maua ngase, mai so se mai. Ia vivi iai, pa soa ia ine proklama. Ia hapea na o tuai, ma lama le tua. Le ngata o le upo le tua whamanga na mai i tātou o e mau tātou a o le upo wha le tua le upo moni lea le eise tā kena o lo i ai. I tātou tis whaitaura nā tu se Mateio se puni lo na whai upo a mata mai le tasi ka ngata le bagu ia o la whaonga ina uma a waha i tātou le fiafi a pēr lona whaita wina. O wala watu o ia i ona soo e to se fulu mali tolua ona tu atu lea ia te ila tau le kule ia nganga leanga ina ia tutuli ia te ila tau ma whamalolo i mai uma ma mai ti ngā si dako whaitau whaupe lima wa wina atu e Yesu o le neitos fulu man tolua wa ia te talayaki a ila tau awa tau te ui i se ala o lu ese awa fo i tau te o atu i se ai o Samaria te preono a le lei ono o tau atu i mamoe o le aino i salma e li ua le iloa fitu i o a o tau o i o tau tala i atu i a whape atu o la tala tamai le malo whatu o le langi i o tau whamalolo i e mamai whaatu i e uoti whamale tela tuli te moni ua maua fua i o tau
ia o tō fuai ngāti. O le afiafi nei, o le afiafi o le whaamalolonga. This program is time for healing. God wants to heal you right now. E finangalo le tua e whaamalolo oe, whaamaloloa. E tantanga i tatu sile nā tawhaitai, whamai ua mala au e Yesu o na so. E kos fulu mantonua. O na tu atu ai lea ia te ilate, o le pule ia nganga leana. Ina ia tutuli ia te ilate. Ma whaamalolo i ma. Uma ma maitinga uma. O lewa manino le tusi. O le tusi lea o le tusi a mātai. Tusi a whapitoa mo tangata e pei. O le tusi le nei, tasi nei tusi e tele lona oa ma lona sosia ma lona tamau aina. E au ngā fo i mo le kalesia, tātou ke wawa ai ia i oro ia i tū manga a e pei. A le tusi lea, na ave whapitoa mo tangata e peu o lo tape. A le ngantai lea, o tusi wholnea mātai o lo whapena ona tu mai ai tu tono o tusi la amatanga o tusi o le ngafa. O le ngafa o Yesu. E amata mai le ia ape amo. Ape amo ia tabita se fuma wha o au ngā tūpulanga. O tabita se i o ia i le tāwhianga i Papelonia le sinasu wha o tausanga. Sau ia tāwhianga i Papelonia se i o temi na soifua mai a Yesu, whanau mai a Yesu, tasi nasu wha tausanga. Ingo o wha se funurua. Ma o au ngā tūpulanga mai ape amo se i tau i a Yesu. O le tusi lea, o le wala au a Yesu. Iso o ia sisi whapunga o ia whiwhiria ni tangata nā te awa wina ma o le ngina ina ia tu ia ngā renga o le mafuanga le ni sawa ia. Le ngata sawa ia whaatau nuu walo anga o le kinese ni ta apotolu pai upu o se fulu ma le 5 sawa ia whaatau nuu ia le whenga i fau lea e awa e whailonga. Lea nga sau o ia e whailoa o le whatu o le whawhine, o le whanau o le whine, le whatu i a Yuta, atu i a Amo, o le whatu a Tavita. Lea a foresee to prove he is the Messiah. Lima le lei waenga o whatu si whamauni ei o ia lea Mesia lea nga sau. Lea la o sau o ia mo le mau mai tusi lea a mātai. Upu ia a mātai o mtau po se fulu mai ua wala au atu Yesu i o le soo. O le upu soo, i no winga o i la tau ia ua o tamaiti a onga, ua o ina le matai, ina ia muli ma usu stai whingalo le matai, lea le whingalo, se se me whingalo i le matai, e o tamaiti a onga whatine. Ua tamaiti a onga la le winga o soo, winga o soo, e la togu ia ua tali a ina le awa onga le matai, ma muli ai ma o whai, a le ngata le na, a malanga le matai, ia o la togu le wha o winga le ngā le matai, po le whina ngalo o le whai a onga, po le matai, po le taitai, po se leo ma moe whape na uma, le upu le a soo. O lea la i kusi mai ua wala au, watu, o ia, Yesu, i ona soo, tasi e to se fulu male to lua ina to fulu lua le na filia ia wa fo le mafuanga o le tu ainga o isa e se fulu lua tu ainga o isa wa elu mafuanga la ina filia me ia long o le tu pa lera le numero su lua o le novinga o le numero le o le palmele kapeleta ia o le ngate le o i le o vala o ia i soo e ko se fulman te lua ina ia na ia tuule ia i le pule o le pule le watu a Yesu ea
e pule ai latou ia gaga leaga lakou ki kukuli ese ai latou tuli ese ai latou ese le tāua o ila tutuli ese ai latou ai le gata i lea fa'amalōlō i e mai fa'amalōlō i mai lua tolu fa'amalōlō i mai tigaina mai tigā o i tatou te iloa ai sa moa i lau fa'asausauna o le pokalama nei o le taimi o le fa'amalōlō e finagalo le atua e malōlōina o le finagalo lo Iesu i ona i lona nu'u o Isaraeli tatou te iloa i lana o'oga le'i o lana finagalo lea o le atua i tagata uma ina ia malōlōina tagata uma o le plan lea le tua mai tau foi oe mafuanga le sau Iesu e whātangunu'u lea le maloanga le kene whetonu suma lima sau la o ia e toe e whaaumatia ngā wenga ki Apollo ngā whamai ai o e whe o le whanau o whawhine marapa e whe i tangai a o ia na te tui momoina lo ulu a o oe e te tui momoina lo na muribai o le ulu e tautala i le pule tautala le i le pule o le pule a sakangi o sakangi o ia o le ulu o ia o le tautai o ia o le leader o le opposition e malo le fili na tangtanga i mutua manino le watu o Iesu le pule le tu Iesu i o le pule le e malama le fili e malama fi e le mama mai tangata malama nga o le tua e malama lua e i loa le fili le pule le pe a fa leo la le pule le pe a tautala la le pule le o tu ina Iesu i le au so e tangtanga i ngai la le whaipo ono i le matai o lea e mtapu sfufa whaalongo le upo Iesu ai le lei ono uto atu i mamoe o le aingo i Israel ua le loa whaipo fitu a o tau i o tau tala i atu i a whape atu ua lata mai le malo o le upu ngā malo o le lominga sa o le upu ngā malo whatupu o le langi o Paulo le tusi e se maisi tusu singa o i e whaangalo pu malo le langi o nga e a fia e le fia Israel me kau fua o swafa o le fisi ese le ala nga whainga o le pulea whainga e matai o le pulea o le malo whatupu o le langi the kingdom of heaven it's hard for Matthew to mention the word the kingdom of God because it is offended it will offend the Hebrew because in the Torah, thou shalt not use the name of the Lord God in vain. Aua le whaanga fua le swafa o le rii lo tua. Rono wingo i la le whaanga lupu le o le whaanga ina la le malo whatupu o le tua. Au whaanga lupu malo whatupu malo le langi. O matei o leo ngonga leo ngonga kusinga lea. Mai tau fo makei o le sunga ingo le ri. O ia le mori mawinga ngā wenga lea Iesu ma whaia i lato wa o ia fo i o lesi so o sa ia i tani lea lai whaia Iesu ngā whaatonunga ai le lei ono o tau e atu i mā moe le ainga o Israel ua le noa le ngata i lea ia o tau tala i ai whaia i ua lata mai le malo whaatupu le langi ai le ngata le o tatu o tau ngalwenga la le whai ia o tau wha malolo i mai wa wha tutu i e oti wha mama le pela tutuli ke moni o le ngalwenga le whai e le au talai o mai la Iesu e le lei pe aua le ui aua tau te ui atu i ala o nu ese i whai puelima le al mataio ia aua foi I tau te o atu le ai o Samaria. Ae le lei, uno tau atu ma moe, o le aingo Israel, ua le loa. Le winga ngā tusi lea mataio, a whapitoa mo tu a aingo Israel, le loa. O le ingoa foi leo le kalesia le whea ngai tuai. O le ingoa leo le kalesia I le whea ngai ngā tuai. O le ma moe le loa o Israel. A wā
o le mamoe lea na whanau mai i le tangata no ia apel am. Lea ngosi le la whiangaiga ma le atua. Lea la foi lea na sau ai Iesu. E sau ai e whaataunu folfolanga. Sau ai e tasi whaataunu folfolanga ina ia whaumatia ia ngā luenga ki a pono. Ngā mumua le iane mi tau putou ko i vanu. Mai o le ala lea mafuanga lea whaali mai ei o ia. Ina ia whaumatia ia ngā luenga ki a polo. Loinga i ngā tau ke nese mumua. Ngā mai o oe o ia na te tu momoina lo uru la tau tala ki a pono. Loinga o le whanau o le kālesia o le ata o le whawhine rata lea o le kālesia. Awa o Maria lea o tinalia. Lea sa whanau mai e o tau pouden whanau mai ai. O poko i o le tua. Sau ki a polo o so whainga lenga le tua ila i whawhine. No whole o le tua whaile whainga. Mai le tua. O le lei. Nga e oso mai la le whawhia eba. Lea lala oso aku ia Maria. La mafu anga le nā tamai. O lana whanau. E nā te tu ia lea. Nā tu momoina lo uru. O le ulu, tu momoina lo uru. O le ulu o le maa lo sa kangi. Le ulu o le pule a sa kangi. O le pule o anga me whai o anga pokalama uma. Pau ai o tangata ki whaale anga pokalama na sa kangi. O ai. O le tino ke riso. O le whanau. Le ata o le whawhine. Le ata lea o le kālesia. Kālesia la. O ia na te tu momoina. Le ngata o omanga tu ia Yesu le ulu lungo se turou sa mo mangangana. Ngā tu ia Yesu le ulu ki apolo langa pule i lungo sa tau sungu i lungo. Ma whaato i lalo ai ana ngā luenga. A le whoko mai le kālesia le tino ke viso o i la tau ua whanau fōwina. O le tino ke viso e ua whanau fōwina. La tau ia. La tau tia a kiri kuno momoinga la lea. Le ulu o le whiri. A whamaila, a oi, o ki apolo, na e te tu momoina lo na muri vai. E tau tala le muri vai, e tau tala i ngā luenga ki apolo. Mo ko vai te mine, kena ngā luenga pepelo sa kangi le whai whanau o tangata. O ngā luenga sa kangi le whai olmpa pepelo amuka la wasa. O ngā me le whai te mine, o ngā luenga, e alu, la ngā luenga le whai, sau mumua, kemi e whai mumua sa kangi i kokongo e te natasi, o le pepelo. O le pepelo, sau tau tala i pepelo, aisa, langa nai sau le iane valu, fasu malfa, whamai o i o tamā i pepelo, meo mai tau tala i pepelo, meo mai whai i pepelo, e pepelo, o tamā o le au pepelo, so stangata pepelo, o i o leilalo o tamā o le au pepelo. No winga la, tas, na sau e pepelo i e whawhine, o eva, a ele ngata i lea, na sau o i e whaasise, sau i whaasise, whaalongo i langa whaasise, whamai le tala, whamai ale, o le tebi mati ai, na oti la, a vai le pepelo, whaasise mai, lua ke le oti la, ma, ese, wai ke le oki ya, e le oki ya, ma, langa ngā le whai kemi ne lalurangi, mai ke le oki, alu whai langa sala, e ke le oki, alu whai mea ngā, e ke le oki, ole, vai ngā lunga ki ato, deception, deceive, not only he lies. First word is true, he's a liar. He practiced lying in in the Garden of Eden. Second, he deceived. You see, deception. I'm like, we're not going to die. And Eve said, well, the Lord said, once we eat the fruit of that tree, we will surely die. And the devil said, nah, you're not going to die. You see what happened today. This environment, the whole planet Earth, there are a lot of people, the devil is lying to them. Now you can sin. You're not going to die. You're not going to die. He's a deceiver. He is the father of deception. Not only lie, but he come against the word of God. He attacked the word of God through his lies after lie. La mafuanga na. Lena sawa lo Yesu le lua fe tau sanga tanwai. Tusi la mata yo le tato te fai ai mata to fasoa. Tusi la mata mangingo le lei. Ufa mai ua sau Yesu ua valau Yesu to sumal to lua. Ale ngata ia ua ia tuu ia ila toga le tule ia nganga le anga. O le upu e leni. O nganga e le mama. Sisi wapunga. O nganga e le ka e eni. Longo winga. E le mama e pala pala.
ele anga la ko me faia o la mafuanga le langi le tatou ke e ai wa ai tangata palpalalo na soifua ele o tangata mafua wa afia i ngā luenga le li lea o le nganga le anga nganga Samoa o le nganga le anga al nganga ele o le nganga ele ma unclean spirit o le unclean lo winga lupu unclean the filthy lust lie it's not clean it's dirty okay it's foul spirit so that's what it means o ila mai wa tua ye Yesu la le pule i le au so lono winga e tau mai e fina ngalo le atua e tuu mai le pule i ai i le au kerisiana i la tō uma o e wa whanau whawina o la tō uma o e wa talia Yesu ve malin whaona fina ngalo na le atua e le ngata i e le ngal tusi la o matai o sifuru la ai whai o le tusi matai o lusu malvani ua tātou ua whamai Yesu ua tuina mai tau le pule le langi malalang leo koe whawhai mai ola ia lea whaingu maso o ia Samoa o ia New Zealand o ia Australia whaingu maso leo o kui ngapi api kou pule o le pule lenga tu Yesu lau so leo o tuu mai le kalesia o ai le kalesia i la tau ua whanau whawina tasi ale ngō le kalesia Yesu whaingu whau whaingu inga o le tino ke liso a vapea oe o le tino ke liso ia e loa le aso le o le pule mo oe pe a whai wa e whanau whawina ua nofo le anganga o Yesu to tonu oe le anganga lea o Yesu pe a whai wa e talia ina Yesu e te maua le anganga o ke liso Yesu pe a e talia Yesu ai a whai ke le talia ina Yesu e ke le maua le anganga o Yesu paua le anganga na oe ai ta ua tele le anganga o Yesu ai sea na pa mautu po tusi la tu te ta ye le anganga pa ia ua ia i la tu le anganga me a le ia anganga o ke liso to tonu tangata e le fai le mona ta ua le na e a fianca ko mau e maua e ala i le talia ino Yesu e a vea mali i ma whaola i lo tutua ma si o me ola le la ai tanga i palonga lo pangai la o ngai sufa mai ina ia tutuli e atio lato me ina ia tutuli ya te i lato mai o tu Yesu le pule i la so ina ia lato wa tutuli o le si o le ofisa o la manga le la so le o le apostol la apostol wa tu iai mo tu iai le pule ea tutuli esi ai Samoa le la lo langi le o la langi o tangata o oe ma o onga la langi le e tolu le lei ma lo fa tupu tasi ma lo fa tupu le tua lua ma lo fa tupu le pomuni sakangi ma lo fa tupu tangata o oe ma o la lo langi nei o ma o la langi a tatou e pule ai tatou e ala i le anganga o le tua ai sea tau te ore ke nese nanga ave tu ai le tu le tu pala o tangata pa mai tatou fai el tangata i lo tatou fa tusa ina ia pule mai vel pule o le pule na no fa tupu ia mo si taulanga no fa tupu mo si taulanga ale ngata le na no fa tupu mo si taulanga ma le pule na le ang sau ki apolo na oi ia atamu e nanga na fai ile tua o le kemia ke kango ele la kemia ke le skema kango la au akam e ke oki la le oti le tatale tu se ke nesi oti fale ananga oti fale le ye o la le tino a oti le ananga o oti le ananga aisia ua va ai atu ua le va ai fale ananga ua va ai fale tino o le oki nga fa fenta to loa i le temi hoki ele ananga atama e ma fai mai ua i loa atamu ua le lava wa mo pila nga ua i loa le lava o nga faki mai leo laula au ua o fufi ai e kusa aisia lama ua fufi ai o ma o fefe o ma siasi aisia ua oki ua alu ese le anganga o lea tua ua ese le malo lea whaatupu o lea tua sai kokongu ua kambi ua ese le anganga o lea ua ese le malo lea lea whamai i teimo samasongi whamai i le teimi anga lako i kāli na samasongi ka o mai lo malo ka o la samasongi o i o le nā sevi o lea tua o longa launu mausianga o le teimi anga o kele lau o samasongi Saulo mkali mai Samsongi o mai friskia e kua ku nga Samsongi e faloa ku limo Samsongi o le ingi maso
o ki ngol fafafi ia sia wa ke filistia le lau fa mai la fionga le tua le kebianga o ki mai e lei loa samsom le kebianga fio se iova le anganga le atua wai nga le malo fatupuna o le tautala ia i le tautala e tele e o mal tei le sa Yesu ke mali malo fatu ia o ma sama so stangata o lo ia ile le anganga le tua na to tal mo mole yam ta pe fa mai sini malo se le tono ke le o ia o ia le nai so ni fa malo longa o ia e lo ia lua ia e lo fa malo longa na le tu fa malo lo ma fa senta tu ale lo i tu si dia fa mal tala isu fa mai uma tu i Yesu e le pule la so e ave fa le pule le e o e ka e o e va le ai e lo se pule e va le ai o le pule fai e nga nga o le tu e fai la so o e ka lai le malo fa tupu ale sa u pule e lima le sa u le fai pule e fitu mai a o to tala ia tu la fa pe atu wala tala ta mai malo fa tupu o langi samo la fa fo anga le te e le ia o winga Yesu fa malo longa le ai o fa malo longa ma fa sa lo tonga o lo to tono o malo fa tupu o lo to tono il paso to tono il paso ai ole tala le leina fola Yesu o le malo fa tupu o le malo tala le leina o le malo fa tupu o le tua la le winga lu malo fa tupu pule anga le tua pole tu tasi le tua le pule na le tu ya tam ai ingo le suskai wa le sel pule wa le ai se pule ai sia le unga nga tu ya se va kula yo la ulo ke upi wa ku mal pel wa mo pui ele la o le ola pui ele pa to ton wol fa tu anga ai sia o le suskai o le mafu anga ma o ida ta tu te loa e ese le alofa o le atua ia o sama ma ulo te tala noa tato uma e mana o le atua ia e aua le i ngongo tia oe i anganga le anga o ke mungi aua le ngongo tia oe le mai aua le ngongo tia oe i le wha mai o le mai e tautala lea i mai ese uma ka umu meo wha mai no siama mo mal siama mena siama ole mai le ke mo mai o mafu anga o meu mai ese e ai le ese vanga ye lua mo mai sama le mo ai le mai le vela ole mai le e lua tu mai ole disease male ma wa fia infection fia mai i ti apolo ale ngata na fia ole upu lesi upu ole fa mai ole e kaukala la i tu ese singa na upu ye e maua mai le siama pe ole mai le mai pa ua ni sela sila ilalo o sila ilani mai papala mai mangeso ole o mai ese ai mai fula ale ngata le na o mai e mafua mai sila ilalo ma sila ilani mai e maua tangata o mai anga tu le kupito le tau tale toto nomi mai ese uma ngal toto nomi ma tau po do sumal balu o le tau fa ale ngata le o fa mai o mai la ia tau mai ti nga ia e le mai le o le mai le bela ulu ti nga o le kangesa o le loto pupole kasi nei mai to te lo e loto pupole o le upu nga sa usia to nome lua sumal bang mai o le loto atu vale o le sispa upunga o fefe kasi le mai o fefe o e mata mai ke fefe ke maka fefe e ke fefe ke alu fafo ponsa e ke fefe ke alu sapiseta e mo le pomo kwa a loka e baku ka loka o fa malama e le ngaka makai a bakba me makwa loka le loka ke loa e makwa fefe e le ngaka e ke musu ke alu fafo ponsa le po kasi nga mai
kasi le mai ki nga ele ki nga na lo fefe o le mai fefe aisia la fa mai e tala ala pusto po ya Timoteo de tasi o le luati no mo tasi mai ele mai ele tu ta to le nga ngol fefe no lo vinga o le nga ngol fefe e ave mau al tangata kasi le mai o le mai le o fefe pole atu tu bali kango klole aku papia wele se kupu fefe le halu la fefe a kango kule lava fa so fefe na le ngaka nga a lok wele se me ai fali fefe kala kupu sa isa nga fa vai fefe so se me ai fai e fefe yo o le halu e halu fa sa fefe e fefe halu loku yo ke fa o ke ni ka kaunga ese mal fale halu ka po inga halu mafuka makanga ko le ku fefe aisa e fefe va ai tangata e fefe mafuka tangata e fefe fa longo upo le tua e fefe fa longo le o ingo la fionga le tua kasi le nei ma yo lo maua te lo tangata ele ma sa mo ke le ka mo ma ide la o le ma yo le ko vale o le fefe le ala na sa wo yesu le mata yo malanga o ngal tusi le kama o ko ke fefe lo punga fefe ko pone tuna worry you know worry that is the father of fear popole le lava fasoa le lava tamau ai ua le aise ngalanga ua tulu ma mafaingalanga o vai o ia ko viki le sumalina aua a fa pe te mo tasi na mai au mo ai la fafine pasa o to ele to tasi le mai sela ke le ka fe ma no pam le ka mo le manga e manga no mu se kulo wa ki mo ma le da ua pumi ka mo le lava e au ko mo puis mai sela ale ngaka nga mai fa kasi nei mai ka ngaka mai mo mai fa ki nga fa tu ki nga ke mo lolo vinga atasi le sila mai o kukuni tu le la mo se me le si mai o wu le fa ka kala kusi va per lima al per lima kusi lima o le sila mai ki nga ke mo no ponga ai ki nga e le mai o le ngol mai no ponga ai ki nga o arthritis ma fu mai ponga ivi o le patella la lo kuri vai o ki nga a ku nga ki nga aisa a fa o ma fa ki a fa pe o stanga te la po ke ku lo lunga pa u ma lo wait yo kuri bo ki nga la ga ma fu o la po ko nga lusi e ta u tele aisa langa ma fu mai ponga ivi tasi le nga mai o arthritis o le ponga ivi ki nga o le ke le yo ma koko mawalunga koko aisa mo kaule alu koko wo omal melo lolo le tino tangata o le mafai e le totonga aisa o ka fiofi melo lolo very high blood pressure cause a lot not the blood is not functioning, is not flowing, too much fat hold the system of your body our body so high blood pressure caused by too much fat and cholesterol in every human body. Ese le taua le mafua anga le na ki o le taimi fa malo ma na o le tua fa malo oi na o le tua fa sa o loto oi na o le tua a batu ya te o manatu dea o la manatu mai le tua ya na o le tua fa malo oi le te o fa pele ma o le tua vai I pusi am pa mangingo le fa mai o bala au Yesu yo na so to suma to lua ona tu atu le te ila tau le pule ia nganga le anga ina ia la tau tutuli a te ila tau mai tutuli mai fea o ila tau kangaka haka e peru kuli ese maka e kokongo kino tangata kuli mai fafo aya fasingo iele la ko fanga awar kuli ele sam awar kuli ele afi kuli ele la ko malo aisa la ko malo le tu malo iele vai e lua a malo vai ka ko malo la ko fai kino o malo ngana e ringi kingo po o mau o le tau alana o le tato mamna e tolu le malo fa tu malo le atua e le vai e mata o malo le angana malo ti apolo malo le angana malo tato malo e faitino le nga mafu anga ina ika malo ko le anga ti apolo aisa e fia nga e musikingo e fia faitino ai le mafai o sili apole ale atua yanga fuanga mafu anga na ka ku ke loa I kusi e fina ngalo le tu fa malo lo lua kuri ese le mano ki apolo me kongo ka ale sau I fa mai io ko waku kuri ese
tuli ese ke lo le ma la langi ele ai se fa ma pe aku ku ma ki go Yesu fa ko ki Apolo e alu ese ma ka ko la ai e sa o la le ko ngol pole tu ia i lo le history le kala ana ka ku ke lo ki ngese le pule na le tu pala pala na ave le tu ta ma le alo le ngana pa ia le upunga Elohim le upunga o feta lai le tua ta ba o feta lai le alo ma le ngana pa ia tatou faia tanga i lo tatou fatus ma ia pule foi o ia ia hi al sami manu felelei manu se kolosi pule el tangata ele lau ele ma fa to i laro la langi o i lau langi ma lo ki apa fa la vera ele fa sia o ngale akua ia akam e ki Apolo le la sau aisia wa o le tu o le nganga o ki Apolo le nganga le ana le so ki Apolo kolosi ngal benga le tu wa alu me fai tingo o le ngaka sa fa yo nga vai fa vai o ngaka le kongo kus pa ia kau ke loha ke kala le kuanga fai pa mai e sili lo malaya i mangu vai fa uma o le vao pe pusu fa o le kon ke ngese kon suma fa me sili lo malaya lo mi nga fai vai o le ngaka au fa yes mai e kiso solo lo mangaba ba fe fa fe kai le ku o le ngaka nga loi fe pa ko se povi de nga loi le ku ba fa pera sa ki Apolo fa nga le povi moi wo kupu fale ko mai chole mai povi la solo wo de ni vai mo fe ku fa le ko vai oi povi wa e fa nga wa ba ai se ava pe fo sol famia ai sa wa ki Apolo alu ile mangu singa ka mai mangu umba ole ngaka ole mangu sinio ngaka mai ai sa wa ki Apolo fa nga le ka mai ke le tangata makaka mai la langi fa nga ki Apolo fa sanga kawai ile tua aisia fa pena winga ki Apolo fa nga ki Apolo ka mai e ta ua le o sa vali le tani ma na o le tu fa malo ta to sa mo ele mana o le tu ke ngofo ya fa mai ko ku ele mana o le tu ke ngofo ya i lo bueno le mana o le tu ke mai fina ngalo le tu ke malo lo ale na ku ele ku le pule ile au apostolo pole au so le fa mai o la ya ai au ko ke o se awala mu ese o ko ke o se awala Samaria ai o ile ma moele lo Israel ai inga wa uma le ngal wenga fa o le maka fa mai lo Yesu i o le uma o uma fa uma so fa mai wa ai cha me pule ma o ila to mata uma me le o ma le go wa o to o le fa kuli ese ke bon fa o kuli ma fa malo o mai ma fa mai ese le ta o le upo le tu o le malo fa ku por kala le te o fo ya o ke binge fa malo longa o fa malo longa e le ya o ina Yesu fa malo longa le ko kongo le paso le ko kongo le malo fa tu pu le o le tala no tu na le ngolo ka ko proclama o le taino fa malo longa ma ngao le tua fa malo longa o te moa pena o te nofo pena na le tua fa malo lo tino ina ia e moa le fia e moa le oli so you will enjoy life enjoy his will enjoy his pleasure because it is his will for you to be free so you to be have a healthy life aisia ole fesini ole finangalo ole tua ia na ole tua ina ia moa o mau le soifua ma lolo ina God wants everyone to have a healthy body. The reason why sickness you see comes is caused by the curse because the people Israelite God wants them to listen and do his word. Na ole tua e fa longo tanga ma fai lana le songa po lana o inala tau te loa o mai mafama e lalo le fetu ai ngā wā fio mai Yesu whea inga fō na saula o ia e wha umatia ngā lena ale ti a
mangingo le nei sau o ia whaamatia ngai tau tala i le iana kasi nei ngal ben ngal fidi sau la Yesu ma liu lunga sa tau tu ia i lunga sa tau la o tatou wanga sala tu ia Yesu lunga sa tau tu ia Yesu lunga sala o tatou wa ka ko ma mo fa ma tu ia Yesu lunga sa tau o tatou fetu o tula fo la sau kal tia tau tu mal to o lo punga fa fan mai na tau fo o ia i lunga la na ave ai o ia ma fa fan o ia ina ia maua i lato ina ia ono i whaafanga ina na tautala ia i lato uma o e talia Yesu na tanu tonu i tana nata leanga sau mua afi tausanga tana ina o lale tua whaamalo leo le fiafino o le se au le fiafino o le tana ni leo le malo lua o ai le malo le whaatupu leanga sau o Yesu ke iso le nana a italia Yesu wa italia ina le tana ni leo le malo o ia o fai toa o le malo whaakupula. Tene te taria Yesu o na unu atu o le malo whaakupula. O le anganga pa ia o Yesu te tono alau loto ma te tono alau ia. O le malo o lea, na sau o ia te amai, le angalu ese i le kene se tono. A leo te sau o ia i lo na fina ngalo lea, ma teio sifu, male ma teio lufu ma le malo. O fina ngalo o ia, e toe abatu le malo, i tangata una ngalo. Aisea, ya la nga sa mai la yo nga le tua pa mai o nei foi ma fa angal na fa ali mai o ya ni sau o e fa ma no no fa sa o to la tu uma o fa to la lo ti a ko fa fo nga le to sa mo la lang ni e pu le o ma e le se si o le tua ma na o le tua fa nga o e ma le te sia e a vea i tala le le o le tua le nga ta tu o tino na le tua fa ngal tino a o tino a de tana le yo le tu aisia o tatou o limo le tu tatou o mai o le tu tatou o mata o le tu tatou o talinga o le tu tatou o le tino o le tu le ala nga o mana o le tu ia malo lo ina lo tino ma lo tino ta ti a de tana le yo le tu fa pe fe o ta mo ina le fa malo lo nga le tu pe o le tu nga sa vali le te ti ni ta te moa i whātua tua i la whātua tua i le tua e ala ia Yesu ke wiso male tala le le i ta lia o ema lo tala Yesu ke wiso mai whamai le ia a whai tau tino le ngutu o tonu loto mai ami tonu o le tala le leile ma ma o whai toa whai no i maa whai o i le tupo le maa e se le maa o tupu le o Yesu ke wiso le malo le nga te talia lo Yesu al watu le nga le tuongo fotolo me alo fa le alta mal na o le alo al me alo fa alta mal la tu talia le o le nga te a fai te talia ina Yesu i le tenu o ia o le fai toa o le malo fa le nga fai Yesu le so o e talai fai e wala talata male malo ale totale mai fai lata me ia to o talai atu fa pe atu ua lata mai le malo o le malo tasi ale na fi malo o na Yesu ke isu na mai le ia no to ta no na Yesu mo tasi ale na fi malo a Italia la Yesu ua o Italia le na fi malo le na fai Yesu ia nikote ale fa na tanga te bai male e le loa tas e le sao lua la le vai male o Yesu o ia lea o le vai la o le nana o le tu te whanau o wina i tau o la tu la le nana o le tu no fo tu tonu o ngā la su e lo se fua e le su e oi e su e la nana o tu te a italia ina le upu o le tu e ala ia Yesu ke riso o ia lea o le tupo o le mangole tu le ana lea le tu mai lana o le atu bena le tu o le malofa tupulu na o le pulena o le rū a le tua i tangata una kina ngalo o le mafuanga na mufuanga na ma le upu na le tua le mutei pawhintamo mo o le whatu tua le malo le lunga le whatu tua tantonu whatu tua tantonu mo le whamoe moe le whalango le mea leo
Faith means believe. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Because God wants you and me to have faith, to receive His kingdom. The gates or the door of the kingdom is Jesus Christ. Awalnya, awalnya mo maundola famba, tata kanya Yesu na famba. O yala na lati ton malo fatupuba. Ona ia fuafanu le famalo no o e ala I fatupuba. Ia tanton famalo longa nai no futonu. Ta fai wa fa no fuina. Ia e Lord temini o famalo longa hila is in you, is in you. Greater is He that is in you, than he is in the world. John chapter 1 verse 4. John chapter 4 verse 4. Very, very important. O famalo longa no futonu o no futonu. Paua taua o lo ilo mo lo ilo. Ale ngataile, fida ngalo o ilo. E tuli fafa si angana. E leo la nganga ke Yesu Yesu. Ale ngataile, mana o ia famalo lo o. Langa o le mafu angana sawe o ilo. Ea, sawe te famalo tu wina tanga. Lea na to ilalo ke nisi. Eto, na to ilalo pa tanga. Ale ngataile, ele inofo ngalo ke. O ana fua ngana. O ia lava. O lea o nati o lana whana nati ki mo mo ia whitana. Me koe sawala Yesu whato I lalo whi. To I lalo. Pau ala mua luenga whai. O lo sau tautala I le whiri. Tuli esa. E le isa vanor laulangi nei. Pule I tangata. O e maa wai tangata. O e o whanau whawina. O le tino ke viso. O le kale sia Yesu. O e maa o lima lea. E tautala au. Wha mautuina whina ngalo tō laulangi nei. Pe aka ko sawa I le upu kene se mua tasi mua ono ale natele na malu upu le tu malu ang kau ke no ina le ko mai o ka ko mai ka kai le tu a wina mai lo na lea o to sawa ma to ya wa o lo so ta mai tia o watu la fai lata mai le malo la ave mua to tonu fia ave mua ya Israel tala pito ina ia no oi pito le sama tuli o le lana. Ese le tāua o le whiau male whamalosi I le reitei. O le teimi o whamalolo. A mana o whamalolo e so tai whakotua. La lava lo mai, la lava lo ngase na iei. E whina ngalo le tua e whamalolo ia e. Ai ao lava o tāu ia whakotua. O le malo whakopula o Yesu. Palolo mai lo lima. Le la whantatala. Le tua tamā. Le tuo le anga, le tuo ngapa ia. Yesu e, a fio mai a oi, I to tonu lo. O te tino o Yesu, ta tonu lo. Lau mai leo la wani tonu. A fio mai a oi Yesu, no fatupu to tonu lo. O te avea oi, ma li I mawhao, o lo uo langa. Whaftai tele lava, I lo toto Yesu lea na mali fa mangalo ai lo se I le taimi amen so tonu a fa pe wa fa ia talo na o oe o lo uso ia ke uso mo bua mo talo mo ia Yesu bua pai sa tus pa ia fa tau ton pai le kalesia fa na fo na wina Yesu pente koso o le singa alu tau sielo wa ngahanga e on lai lo ngahanga pa mau sia I e ai se fefe au a pe na tau na wai la fata talo te bine la fata talo mo fa mau la lava se mai te o fa yaki tasi nei vaenga o le fa mai Yesu wo tu Yesu le pule iai tu Yesu pule le au so o maa mai Yesu pule le fa ia tau pule o le pule le na ave lau so le fa ia tau le pule na aisha ele matai o lufu ban te talaisu o e fai uma moso papa tisi o tofata maa lalo na o ia tau pule o maa tu mai Yesu pule o la ia le fai la to u mai talito le ngata le na papa tisi o la mo fai la to le pule le ave Yesu le au apostol pasi mai tangata uma o e ua whanau fōina. Le taimi le la whantate talo whamalonga. A whalongo ese le tāua. La lava se mai o e mouai o la whantate talo.
o le whaamai i ringa o siama ese pei o le mai lea o le mai papaua o le sila i lalo sila i langi misela mai papala mai mangeso mai fula ale ngata le na o mai tinga ia pei o le ulu tinga kadesa loto popole le aise file mu o le mai sela mai fatu o le tasi nei vana o le loto le whaamangalo loto tinga kasi ngā mai o le loto tinga ale ngata nao tuli whaalongo e le langona le sila mai o le mai a ponga hivi tinga arthritis ale ngata nao o le tua tinga lava vaenga o se kulou o le liva ua afia le mai ale ngata le na ia o le ua afia fatu o le fatu ua afia fatu i le siama lava ala pu fai atu fo mai o sesi mo o e ngofo mai tato mai le moanga fea lava no fango e moma iai lava nase o e moa au e te popolo e fatu tua so tai taha nau fatu mal fatu tua ma le upu le ale tu le ala fai tata palo lo mai o lima la fai tata Father, in the name of Jesus, tama tatalo mai latu uma o ama i uma lava tama ono iai latu uma lo matamata i le suafa o Yesu ke visole Nazareta o lo iai le pule suafa le Father, in the mighty name of Jesus, Lord, I break it in the mighty name of Jesus right now. Fire in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' name right now. Yes, Lord. Oh, yes, spirit of infirmity, I break your power. Every cancer, leukemia right now, asthma, go right now. Yes, Lord. High blood pressure, go in Jesus' name. Oh, yes, arthritis, I break your power. Headache, break your power. Back pain, in the name of break in Jesus' name right now. Thank you, Lord. My Lord. Hallelujah. Stroke, I command those to be healed in Jesus' name. Yes, thank you, Lord, right now. Papa Yesu, ilau kamalo lo, malau fasalo to. Father, in the name of Jesus, o I love lo mata. Papa ilo wanga, pa ia ilau kamalo lo. Yes, thank you. In Jesus' name. Amen. God bless you. From you tele le tua, kaisa mo ilau fasau saua. From you tele le tua, in tatu mastang. Papa ilo wanga noa malo tei, ina mai. Kami kena le tua ya te sama tai ma kama ya te onga ya mai ko mo se kami kena le tua tatu fewa le lofa malanga le ole tua se la te ama tatu fewa ile. God bless you all in Jesus' name. Amen. All alone.